Murakaza neza kuri Mama Sport TV mu mikino ya gishuti izahuza u Rwanda na Algeria tariki ya 5 n'iya 9 Kamena 2025 i Constantine muri Algeria. Aba bakinnyi bose bakomoka ku Rwanda ariko bagakina i Burayi, kandi Amoroshi yabahamagaye mu rwego rwo kongeramo amaraso mashya areba abazifashisha mu mikino yo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya 2026 muri Nzeri. Dore abo bakinnyi uko ari batatu n'icyo bazaniye Amavubi. Umukinnyi wa mbere yitwa Claude Smith Kayibanda, akinira ikipe ya Luton Town mu Bwongereza muri Championship. Uyu musore yavukiye Anfield mu Bwongereza muri 2006, abyarwa n'Abanyarwanda. Yatangiye gukinira Luton Town afite imyaka 12, akaba ari kapiteni w'ikipe y'abatarengeje imyaka 21 ya Luton Town. Claude akina mu kibuga hagati mu mwanya wa defensive midfielder, ariko ashobora no gukina nk'umutima w'ubwugarizi. Mu mwaka ushize yatsindiye ikipe ye ibitego 3 byayifashije kugera ku cyiciro cya kabiri cya Premiership Cup. Ni umukinnyi uhagarariwe n'ikigo For Cycling Sport Management gikorera mu Bwongereza. Undi mukinnyi wa kabiri ni Ali Enzo Hamon, akinira ikipe ya Angoulême CF yo mu Bufaransa. Uyu ni myugariro w'ubumoso wavukiye mu Bufaransa ku itariki ya 30 Werurwe 2003. Afite inkomoko y'u Rwanda. Yatangiye umupira afite imyaka 6, anyura mu makipe menshi arimo Genka mbere yo kugera muri Angoulême CFS yo mu cyiciro cya 4 mu Bufaransa muri 2024. Yakiniye Ubufaransa mu batarengeje imyaka 16 n'imyaka 17, akina imikino 7 y'ikipe y'igihugu. Mu mwaka w'imikino ushize yakinnye imikino 26 ya shampiyona, atanga imipira 2 yavuyemo ibitego, ndetse anagaragara mu gikombe cya France Cup. Umukinnyi wa gatatu wahamagawe bwa mbere mu ikipe y'igihugu Amavubi na wundi yitwa Dari Nkurikiyimana, akinira ikipe ya FC Tenda IH yo mu Bubiligi, ikina Jupiler League mu cyiciro cya mbere. Uyu musore yavukiye mu Bubiligi ku itariki ya 24 Gicurasi 2005 ku babyeyi b'Abanyarwanda. Ni myugariro wo hagati waje gutoranwa ubwo Ferwafa yaganiraga n'abakinnyi bafite inkomoko mu Rwanda ku ngoma ya Perezida Olivier Mugabo Nizeyimana. Yakiniye ikipe y'abatarengeje imyaka 21 ya AFC Denda, nyuma azamurwa mu ikipe nkuru muri Mutarama 2025. Afite uburebure bwa metero 1 na santimetero 82. Akina cyane akoresheje ukuguru kw'ibumoso, kandi ashobora no gukina nk'umukinnyi wo ku ruhande rw'iburyo. Aba nibo bakinnyi bahamagawe bwa mbere mu ikipe y'igihugu y'u Rwanda. Amavubi ari kwitegura imikino 2 ya gishuti u Rwanda rufitanye na Algeria nkuru. Uretse ko umukino wa mbere u Rwanda ruzayikina na Algeria nkuru, umukino wa kabiri u Rwanda rukazakina n'igihugu cya Algeria ya CHAN. Bibutsa ko ari imikino iteganyijwe ku itariki 5 ku munsi wo kuwa 4, ndetse no ku itariki 9 ku munsi wo kuwa mbere. Umukino wa mbere uteganyijwe ku isaha y'isa 3 uzabera mu mujyi wa Constantine.
Aya ni amahirwe ku Rwanda yo kubona impano nshya zifite ubushake bwo gukinira igihugu cyababyaye. Ese abo bakinnyi baritwara gute mu mikino ya Algeria? Ibyo byose turabikurikiranira hafi hano kuri Mambo Sport TV. Ntucikwe, kanda subscribe, kande kuri notification bell maze